Шупашкарти камерлӑ театр артисчӗсем Йӗплӗ пралук хыҫӗнчи ҫынсене «А рыбы спят» ятлӑ ҫӗнӗ спектакль кӑтартрӗҫ. Тӗлпулу Ҫӗрпӳри юсанмалли тӑххӑрмӗш колонире иртрӗ. Тӗплӗнрех Алена Артемкина сюжетӗнче. Колонире тахҫанах спектакль кӑтартман. Пандемие пула ҫулталӑк ытла артистсем пулман кунта. Ҫавӑнпа Шупашкартан килнӗ хӑнасене хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Спектакле нимӗҫ драматургӗн Йенс Рашке хайлавӗпе хатӗрленӗ. Унӑн режиссерӗ Оксана Погребняк каланӑ тӑрӑх, драма питӗ хӑйне евӗрлӗ. Унта вилӗм пирки сӑмах пырать. Вӑл кирек кам патне те ӑнсӑртран килме пултарать. Ку пьеса пурнӑҫри йывӑр ыйтусен хуравне тупма пулӑшать. Спектакльти ӗҫ-пуҫа ансат чӗлхепе ӑнлантарать тӗп сӑнар. Вӑл куракана ырӑ ӗҫ тума, пурнӑҫа илемлетме хистет. Спектакльти вунӑ ҫулхи Джетта шӑллӗ йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлать. Хӗрача ашшӗ-амӑшне ҫак хуйха ирттерсе яма пулӑшать. Тӑххӑрмӗш колонире йывӑр преступлени тунӑшӑн явап тытаҫҫӗ. Спектакль чылайӑшне шухӑша ячӗ. Колонире ултҫӗр ҫын ытла пурӑнать. Артистсен пултарулӑхӗпе киленме пурте пултараймарӗҫ, зал пӗчӗк. Ҫавӑнпа спектакль курма ӗҫре тата обществӑлла пурнӑҫра палӑрнисене кӑна йыхравланӑ. Режим кам нарушать тумасть, вӗсене ытларах кӑтартаҫҫӗ спектакль, театр. Хӑйсене ҫӑмӑлтарах лекет. Культурно-массовый мероприятисем питӗ аван иртеҫҫӗ. Кунта кирлӗ кун пек мероприятисем ирттерни. Колонире кун йӗрки ҫирӗп. Кӗлӗ вуласа чуна лӑплантармалли часовня пур кунта. Судпа айӑпланнисем унта кунсерен пулаҫҫӗ. Яко веселящихся всех жилищах Тебе, Господи Боже, спасение моего. Йӗплӗ пралук хыҫӗнче пурӑнакансене пултарулӑха явӑҫтараҫҫӗ. Кунта вӗсем валли ҫичӗ кружок ӗҫлет. Хӑйсен вӑхӑтсенче мероприятисем ирттеретпӗр. Хамӑр валли чтобы интереснӑрах пултӑр тесе. Хӑйсен вӑхӑтра ӗнтӗ, ну, ҫук чухне вот, ну, кам отдыхать тӑвать, кам кӗнеке вулать, кам шахматсене, ну, аталанасшӑн ӗнтӗ. Культура енӗпе унта. Судпа айӑпланисем пултарулӑхне КВНра хутшӑнса, концертсенче юрласа-ташласа аталантараҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене тӗрмерен тухнӑ хыҫҫӑн ирӗкри пурнӑҫа часрах хӑнӑхма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.